Lake arlo chebeng pong an jo. Okay guys, non atum jo phone ingjin pu ke lalo. Kadokave aphan sitame paklanglo, details nanglang non. Jo, labang ke casing lo, lapen labang engine lo jo lake jo. Lapen labang ke magnet side abang lo. Abang ke alum pasung sukan lo. Lapen abang ke chinilo ke klak. Lahai gari pu ahormu lamso le don atum jo. Ason mung dopik an. Tum ver gari a-parts jo, ani ke-ong dak ta. Guys, non ke jo engine plak dak gari lo lahen lo. Oh, jasemet ta jo. Ya, pin pa jo. Lo, lo, guys, non bak jo. Okay, connecting lo. Akimi lo connecting rod, non ke engine fitting bo pulo jo. Par la gasket lo, non fitting phit po don atum. Hello guys, kethang Karbi Anglong, kelang rat an jasemet pet pini abang ke puthot angko kimi update nangvanpi thupo. Athe ke lalo pini ta bike kaselamji aputhak lo. Labangso bike ke Pulsar hedi, Pulsar 150 hini. Laihum lo. Par ke laihum lo hini. Hum ni lo don atum jo, lasi la hum ni bike kaselamji, lasi kadokave aphan paklang ponpo. La hini ta ekta abang four engine plok nangji lapen isi abang ke only block. Laso aputhak tame nangtum paklang ponpo, lasi details che menju don nanglang non. Lasi tangte starting pin nang non. Ya, block lap lo neli, jo. Lake arlo chebeng pong an jo. Connecting chebeng pong an, lake four engine plok nangji abang lo. Lake four engine la ahormu si hek jok nangpo labang ke. La tame Pulsar 150 lo jo. Red color la hedi. 2017 along model abang lo ke. Anke labang ke seat kechebeng ya 150. Jo, abang model ke 2013 along ji ho. Labang ke only connecting ke jo. Pakka lang jo. Connecting abang okay lang. Sitame gari abang block hini phone lo ta. Lasi labang sitame selam ponpo. Block lap lo hini sitame hedi. Lasi kadokave ta nanghumri non. Lapen labang ke raw star do gari. Jo, tang alo labang ke. Complete lo. Lasi lason thaksi kadokave aphan sitame paklang ponbom lo, nanglang bom. Lapen lapunat ahormu biroi dolo. Lahai abang ke head block lo, lahai ke compressor bonai nangpo, ave pen lo, lata isi block lo, lata isi block lo. Pahini lo, block duita lo lake. La block cylinder lo lake. Lamai piston lo. Kadokave aphan sitame paklang ponlo don atum, lang bom. Lahai lo, lake head lo. Ekta head abang lo. Ekta head abang hadak bikok lo jo. Chinglang et na pu amatsi lake ekta head abang. Labang ekta head lo. Tangte don atum details nanglang bom, nangpaklang ponbompo kadokave aphan sitame. Kopipi asai si neli keklem, neli ning kehang ma kadokave aphan sitame paklang ponbomlo lapen kadokave Karbi Anglong arat sitame nanglitum sitame kecharliji ning hang lapen ke komatne jongsi mechanical ahin nangji lapen kecharli nangji do pu sitame nanghumri ta chok, neli along charlidun ta neli ahin pen thangnam ave. Karbi jan pute neli already okay lo, ready lo, nangtum aphan than ponji aphan. Lapen chot ta kalilang, komatne jongsi nanglitum bike selamji pu sitame nanghumri non, neli details nangtum aphan paklang ponbomlo, nangthan ponpo lapen paklang ponbompo lapen kebonai sitame nangpaklang ponji lapen kebonai ta mesen pen nangpachunji ponpo lalo don atum. Tangte non abang ke ahormu hai ka-fitting lapen ke block kesapha lahai nangpaklang ponpo don atum. Tangte nanglang bom non. Details si hum ni, laihum lo. Alaihum lo. Engine lo jo lake jo. Lapen abang ke magnet side abang lo. Abang ke alum pasung sukan lo. Lapen abang ke chinilo ke clutch disc size abang lo. Timing chain ke donat abang lo. Agari abang lang le. Laso gari abang first time bonai chenglo engine lo. Lasi system chenglo non abang hedi. Okay guys, don atum jo four engine pu ke lalo. Kadokave aphan sitame paklanglo, details nanglang non. Jo, labang ke casing lo, lapen labang ke non ke hinu ke la ho connecting. Laso connecting plok nangpo. La plok lo pute hedi best lo. Arlo la jo laso rod chebeng pet neli non plokpo. Nangtum paklang ponpo kadokave aphan sitame. Jo. Pi apotsi keplok nangkok ma pute jo la. Connecting chebeng pet lo jo. La connecting chebeng join si plok nanglo, details paklang ponlo si kadokave aphan sitame. Kadokave sitame nanghumri non jo, lahenlo connecting pulo, la jongsi keple lo pute block pen sitame hedi adin avelo, bonsitame non abang ke la change lo putangte adin dopo, genuine ateng lo lapen akimi nam amdet ateng lo. Lasi kadokave aphan sitame pachini ponlo details. Heloving pen abang sitame nanghumri non, adol dun hek pen longmot po, lasi neli nangtum aphan sitame paklang ponbomlo, lake connecting lo. Lake four engine lo, four engine lo jo. Four engine plok dak ano pini ke. A bike ta neli paklangpo. Bike ke lahenlo don atum, lake la pok bedel lahenlo bike abang ke. Lalo. Paklang pulo tangte lang bom details, non paklang mo plur det an sitame nangtum aphan paklang ponji lalo. Lahai gari pu ahormu lamso le don atum jo. Ason mung dopik an. Tum ver gari a-parts jo an ke-ong dak ta ason dopik an lang. Pen dak ta jo bui tum lahai ason ver gari pulo. Pen jo dak tame pleng tir an jo. Ihum ver gari lo. Ladak ta dolang jo la ihum ver ahormu lo, la ta la head lo, la ta ihum ver pulo. Jo, don atum jo ihum ver pulo la ta. Jo la ta lo ihum ver pulo. La-an lo jo don atum. Labang le kaprek apot abang le. La-an lo, klang pon kadokave sitame nanghumri non don atum. Abang jo, connecting fitting lo lake. La connecting lo jo. Okay, connecting lo. Akimi lo connecting rod, non ke engine fitting bo pulo jo, par la gasket lo, non fitting fit po don atum. Le jo, fitting lap lo angton, tapi fitting lo non complete lo don atum jo. Bajaj Pulsar neli nangpaklang pon bom lalo. Non abang ke kickstart angdeng tame nangtum aphan paklang pon bom don atum. Lasi ke sumonai nangpaklang pon det lo, bonsitame patang lap le non abang jo. Completely jo tang-et ason lo. Lasi kadokave aphan sitame paklang pon details ang la non don atum. Lalo. Guys, non ke jo engine plug dak agari lo lahenlo. Oh, jasemet ta jo. Non ke api pa jo. Lo, lo, guys, non abang ke jo. Dak agari lo. Non plur bom lo guys, la plur bom lo. Angton complete lo non abang ke dei. Lasi kadokave aphan sitame pachini pon lo. Komane jongsi bonaiji pute nanghumri non, lasi nangtum aphan pachini pon bom lo. Gari kehingno van do pusitame nangtum nang van-ik non, nang bonai pi pon-ik po. Lalo. Guys, don atum non ke tang-ik-et lo jo, alam ke lake. Lake gari plur voi lo non, mat sitame hedi. Gari abang plur voi lo, lake komane jongsi nang bonaiji pusitame van-ik non. Kadokave sitame neli nang bonai pi pon-ik po, lasi ador sitame nang pajum-ik po. Lasi tangte don atum pia vlog nang cholo lasi mo. Amalik lang lote bang chepon po, lasi pini ke lang cholo don atum. Lasi ke menjo don lang cholo paturo palo. Bye bye.